Today thuthang rak ngaitu nan zatein cibai. Tuini April ni 22 zinglam ah thuthang thannak kan nei sal ding ih a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Tuizing kan run than dingmi thuthang pawl cu Kali peng saklam ah ralhrang pawl umhmun an khuar ih khuasung inn pawl urkangnak an nei peh vivo. Ralthuam tum ruangah Yochukun raltlan nunau pakhat a nunnak a liam ih ralhrang in drone hmang ih bom an thlak ruangah Pirawta tualsungmi pakhat in hriamhma a ngah. Mangtaw tualsungmi nauhak pahnih bom thawn an lek aw ih an nunnak a liam. India Myanmar ramri gate an ong sal nain minung bikhiah zat an nei. Tui thlacem ihsin an khar sal ding thu. Pin U Lun ah ralhrang in ralthuam tum voi 15 an kap suak. Naypyidaw le We peng ih Chinmi umnak khuasung ah ralhrang ṭuan ding cazin laknak an nei. Sagaing ramṭhen ah mipi ralkap in hmunram zatek 80 an la thei zo timi pawl an si ding. A hmaisa in kan channel hi in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut cih ding. Kali peng saklam ah ralhrang pawl umhmun an khuar ih khuasung inn pawl urkangnak an nei peh vivo. Kali peng saklam Mainuai khuasung ah ralhrang pawl umhmun an khuar ih khuasung inn an urkang thu Zalen thuthang ih tarlanmi sungin theih a si. April ni 21 zinglam nazi 6 le khua ihsin Yochukun khuasung ih um ralhrang pawl cu Mainuai khuasung ah lut in umhmun an va khuar ih khuasung inn pawl an urkang thu theih a si. Mainuai khuasung ah drone thawn bom an thlak ih cumi hnu ah an lut. Khuasung an luh vetein inn urkangnak an nei ih drone hmang ih an thlakmi cu mei alh bom a si, tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Kan dung April ni 5 ihsin ralhrang pawl cu Kali peng saklam ah an lut ih tuini tiang khuasung inn 600 lenglo an urkang zo thu theih a si. Ralhrang pawl cangvaihnak ruangah tualsung mipi 30,000 lenglo raltlan in an um thu theih a si. Ralthuam tum ruangah Yochukun raltlan nunau pakhat a nunnak a liam ih ralhrang in drone hmang ih bom an thlak ruangah Pirawta tualsungmi pakhat in hriamhma a ngah. April ni 21 zinglam nazi 7 le khua ih kiangkap ah Yochukun tualsungmi pawl raltlannak hmun ah ralthuam tum a tla ih raltlan nunau pakhat a nunnak a liam thu tualsungmi pawl hnenin theih a si. Sun nazi 11 kiangkap ah Kali peng Pirawta khuasung ah ralhrang pawl in drone in bom an thlak ih tualsungmi pakhat in hriamhma a ngah thu theih a si. Ralthuam tum ruangih nunnak liam Yochukun khuasungmi cu kum 67 ih upa Pi Awi Khan Cing a si. Mainuai khua kiangkap hramlak ah ral an va tlan ih tuizing ah an umnak kiangah ralthuam tum a va tla. A dunglam ihsin ralthuam puakmi in a peh ngah ih a taksa sungih cerek a tlang ruangah a lung a va siatsuah a si ding. Midang zohman hriamhma ngah an um lo, tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Pirawta khuasung thuhla thawn pehpar in tualsungmi pakhat cun nazi 11 hrawngah Kali peng nitlaknak saklam le Mainuai fehnak lamzin ṭek ah drone hmangin bom an ra thlak. Ralhrang pawl umhmun khuarnak Mainuai khuasung ihsin minit 30 hrawng feh a si. Hriamhma ngah cu thlaphan ding a um lo, tiin an sim hai ih tutiang ah inn lam pan ih thilri lak ngam ding a si lo, tiah a sim bet. Mainuai ihsin Chin ramkulh Tonzang lamah an feh lo len Pirawta lamah an feh thei. Asinain sun hnuah ralhrang pawl cu Yochukun khualam panin an ra kir sal, tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Mangtaw tualsungmi nauhak pahnih bom thawn an lek aw ih an nunnak a liam. Rakhine ramkulh saklam Mangtaw peng Abuja khua tualsungmi nauhak pahnih cu April ni 21 ah bom puak hrih lomi thawn an rak lek aw ih an nunnak a liam thu Mangtaw tualsungmi pakhat cun simfiangnak a nei. Bom puak ruangih nunnak liam tualsungmi pahnih cu kum 6 mi le kum 7 mi nauhak pawl an si ih bom puaknak hmun ah an pahnih in an nunnak a liam. Abuja khuasung ah Rakhine miphun le Rohingya miphun cawkrawi in an um ih inn 200 lenglo um in tualsungmi 1,500 zikte an um. Nauhak pahnih cu lo lak ih an lek awk rero lai ah bom a ra puak. Hi bom puak cu zo pawl ih tantami a si ti kan thei hrih lo. Bom a puak hnu rei lo te ah AA pawl an ra ih thuhla sutfelnak khal an ra nei. Nunnak liam nauhak pahnih khal phum an si zo, tiin hmin tarlan lo tualsungmi pakhat cun RFA thuthang ah a sim. Tualsung mipi pawl umnak khua kiangkap ah ziangvek hriamkai pawl kom khal in palpuah bom kam lo dingin Abuja tualsung mipi pawl cun ngennak an nei. Abuja khua kiangkap ah AA le ARSA pawl kom in ralrelnak an nei tum rero, tiin thuhla kan thei nain bom thuhla thawn pehpar in thuhla dang theihmi a um lo, tiah a sim bet. Cuih hleiah April thla thawk ihsin Mangtaw peng sungih ralhrang sakhan pawl AA in an kap ih tui dinhmun ah kah awknak boruak a sosan thu theih a si. AA le ralhrang karlak ih kah awknak suak salmi ruangah Rakhine ramkulh sung ih um Kyaukphyu, Minbya, Sittwe le Maungdaw khuapi ah April ni 1 ihsin ni 22 tiang palpuah bom ruang ih nunnak liam tualsungmi minung panga an um ih hriamhma ngah minung 10 an um zo thu thei a si. India Myanmar ramri gate an ong sal nain minung bikhiah zat an nei, tui thlasem ihsin an khar sal ding. India ram Pyithu Hluttaw hrilawknak ruang ih an kharmi Champhai pengpi Zokhawthar le Rihkhawdar ramri Ṭiau lilawn cu April ni 20 sun nazi 1 hrawngah an on sal thu thei a si. Myanmar le India ramri gate on sal a si zo nain bikhiah an nei ruangah tuihlan vekin feh sukso a ngah nawn lo vekin May ni 1 ihsin an khar sal ding thu thei a si. April ni 20 ah Zokhawthar YMA le Assam Rifle ṭuanvo neitu pawl tong aw in ramri gate an on salmi a si. Ramri gate fehlan an sianmi pawl cu hardamnak lam ṭha lo, tlawngta pawl ih fimzirnak hrangah le thil dang ṭul poimawh pawl lawng an fehter. Cuih hleiah ramri gate an khar hlan karlak ah thilri phurtu pawl in hardamnak lam thawn pehparmi sivai, nitin ṭulmi ei in pawl le a dang ṭul poimawh pawl lawng phurlut an sian ding tiin thei a si. Ram pahnih peh awknak lilawn lawng si loin ramri kannak ih an hmanmi lamzin pawl khal Assam Rifle in an kil ih May ni 1 ihsin a zatein an khar ṭheh ding. Zokhawthar ih khawtlang ṭuanvo neitu pawl cun ram khat le ram khat zalen zet ih feh theinak FMR thuhla thawn pehpar in Assam Rifle ṭuanvo neitu pawl thu an sut nain hi thuhla thawn pehpar in thuhla felfai an sim thei hrih lo thu le tlunlam thusuak vekin kan tuahmi a si, tiah an sim. Pin U Lun ah ralhrang in ralthuam tum voi 15 hrawng an kap suak. Mandalay ramṭhen Pin U Lun khuasung ah kah awknak boruak a sosang ih April ni 21 zinglam ah ralhrang pawl cun Ngiangkong khuasung ah ralthuam tum voi 15 hrawng an kap suak, tiin Pin U Lun tualsung mipi pawl hnenin thei a si. Pin U Lun khuasung ihsin peng 20 lenglo hlatnak hmun ih um Ngiangkong khuasung ih umhmun khua ralhrang pawl in ralthuam tum an kap suakmi a si. Ngiangkong khua nitlaknak lam ih um phungki tlawng ihsin an rung kapmi a si ih zingpit tein hmun dangdang ah an kap suak. Khuasung laknak Myotai ṭaihpuai a suak ding kan phang zet. Ralthuam tum kah awn voi 15 hrawng kan thei man ih zinglam nazi 9 hnu cun thawmvang a dai, tiin Pin U Lun tualsungmi pakhat cun a sim. April ni 20 zanlam khalah Pin U Lun ihsin ralhrang mawṭaw pali cu Naungchu peng lam pan ih an feh thu thei a si. Tui dinhmun ah Pin U Lun khuasung ah ralhrang in zohfelnak an nei rero ih mipi veivak ralrin a ṭul zet. Khuasung luhsuahnak gate pawl khalah mipi veivak zohfelnak an nei ih Pin U Lun kiangkap ah zanlai ih meithal awn theih ding a um. Pin U Lun tualsung mipi pawl in boruak zoh phah in raltlan ding le ding lo an thei fel hrih lo. Khuasung ah Pyusawhti ih an zummi pawl an ra ih Myanmar veng phungki tlawng ah an feh, tiin tualsungmi pawl cun an sim. Kan dung April ni 15 khalah Pin U Lun kiang ih um Shan ramkulh saklam Tayekkong ralhrang sakhan cu Mandalay mipi kilhimtu MDY PDF in an lak thu theihternak an rak nei. Pin U Lun le Naungchu khuasung kah awknak thuhla dang thei bet vivo dingin zingzoinak nei rero lai a si. Ralhrang pawl cun Tayekkong sakhan an sunral thu le Pin U Lun ih kah awknak thuhla thawn pehpar in thusuahmi zianghman an nei hrih lo. Tui dinhmun ah Tayekkong tualsung mipi pawl raltlan in an um rero lai. April ni 14 zan nazi 9 kiangkap khalah MDY PDF cun Pin U Lun khuapi ih ralhrang zirnak tlawn ah drone hmangin bom voi 20 an va kah thu thei a si. Pin U Lun khuapi ah ralhrang training tlawng le ralhrang thawn a pehparmi technology phunsang tlawng a um thu Mizzima thuthang ih tarlanmi sungin thei a si. Naypyidaw le We peng ih Chinmi umnak khua ah ralhrang ṭuan ding cazin laknak an nei. Naypyidaw khuapi ralhrang hmunram le We peng sung ih um Chinmi pawl umkhawmnak khua ah ralhrang pawl in ralkap ṭuan ding cazin lakkhawmnak an neih thu le kum upa pawl ih hmin cazin khal an lak thu thei a si. Le We peng Pintang Osu Cho U khuasung ah ralhrang pawl in kum 18 ihsin kum 56 tiang ralhrang ṭuan dingin hmin cazin an la ih khuasung mipi 200 kiangkap ih hmin cazin an lak thu thei a si. Venglal le ralhrang lamṭang pawl cun Cho U khuasung ah hmin cazin laknak an nei ih minung 200 hmin kan lo pe ding tiin tlunlam ah hmin khennak an rak tuah. Venglal pawl in khuasung ih um kum upa le mino pawl ih hmin cazin an la ih hmin khennak tuah dingin nasa tein an nor rero. Chinmi umnak khua dangdang khalah tu vekin an tuah tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Venglal pawl cun ralhrang pawl ih pekmi thuneihnak cu dik lo zetin an hmang ih tualsungmi pawl hringhro in hmin khennak an tuahter thu, ralhrang ṭuan ding an ti ruangah tualsung mipi pawl an thinphan thu thei a si. Cho-U khuasungah inn 500 kiangkap a um ih tualsung mipi tam sawn cu Chin miphun an si thu Zalen Thuthang ih tarlanmi sungin thei a si. Sagaing ramṭhen ah mipi ralkap in hmunram zatek 80 an la thei zo. Sagaing ramṭhen sungah ralhrang pawl an dinhmun a ṭha lo vivo ih dothlengnak tuahtu mipi lam in hmunram zatek 80 an la thei zo, tiin Sagaing Federal Unit Hluttaw Chairman cun a sim. Ralhrang pawl cun Shan ramkulh saklam, Rakhine ramkulh, Kachin ramkulh, Karenni le Karen ramkulh lam ih ralrelnak an neih ruangah Sagaing ramṭhen sung ih kah awknak thawmvang a rehnak a si. DVP ih dothlengnak hliakhlaitu le cazin lakhawmtu pawl ih ngankhummi sungah 2023 ah Sagaing ramṭhen ih ralhrang pawl an ra lut ruangah kar khat sungah voi 15 ihsin voi 30 karlak kah awknak a suak ih a tlangpi in thla khat ah voi 60 ihsin voi 100 karlak kah awknak a suak ṭheu. 2023 sungah Sagaing ramṭhen sung ih ralhrang le mipi ralkap pawl voi 700 ihsin voi 1000 karlak kah awknak a um. Unau thum pawlkom ih 1027 ralrelnak an ṭheh hnu lamah Sagaing ramṭhen sungah mipi lam in hmunram an la thei vivo ih 2024 ah ralhrang pawl cangvaihnak le kah awknak suakmi a mal vivo. Sagaing Federal Unit Hluttaw Chairman U Min Htwe cun Myawaddy le Kachin ramkulh sung ih kah awknak a sosan ruangah Sagaing ramṭhen sungah kan dungkum hnakin kah awknak a mal, tiah a sim. Data for Myanmar in 2024 March thlacem tiang cazin an lakkhawmmi sungah kum thum luan ah ralhrang le an kuthnuai pawl ih an urkangmi zaten inn 83,000 lenglo a um zo ih cumi lakah nitlaknak saklam Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen le Chin ramkulh ah mipi inn siatralmi a tam. Sagaing Federal Unit Hluttaw Chairman U Min Htwe cun hmunram zatek 80 luan kan uk zo ih kan rel rero zo bangin cozah hnaṭuannak a hrek luan cu kan kut ah a um zo. Siahdilnak, thurel theinak, hardamnak, fimthiamnak le lamzin kilhimnak lam pawl telin a zaten zatek 80 a luan ding. Ralkap daih awk lonak le ralthuam a thlau awk ruangah dungsip sal caan a um. Tuihlan ahcun kah awknak a um len an dinhmun a ṭha zet ih kan himnak ding hrangah dung kan sip. Tuihnu lam ahcun kan dinhmun a ṭha vivo thlang. Kan kap ngaingai a si ahcun drone thlaknak le kah awknak thawn kan nor vivo thei. Sagaing ramṭhen sung ih peng dangdang ah a takin kan tuah thei, tiah a sim. Ralhrang pawl Sagaing ramṭhen sung ih an dinhmun a ṭhat lo ruangah an hrang ih a thupi zetmi khuapi pawl sungral lo dingin vanzam thawn bom thlaknak an nei ṭheu. Ralhrang pawl in vanzam hmang ih ralthuam an thlakmi ruangah Sagaing ramṭhen sungah 2021 ah tualsungmi minung 500 kiangkap, 2022 ah tualsungmi 400 kiangkap le 2023 kum ah tualsungmi 150 kiangkap an nunnak a liam, tiin Ngianlin cazin lakhawmtu pawl ih tarlanmi sungin thei a si. Hi hmuah hi tuihni April ni 22 zinglam ih kan run than theimi thuthang pawl cu an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi. Kan channel hi in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm cio dingah kan lo sawm.